Yo pita pita yo pani. Yo de suri tam pani. Yo. Yo de yo, suna rong. Si. Le yo si le yo. Yo le. Nanglitum rong kerdun lasi nanglitum la itu, ison lo lapen ke angkon isi alam nanglitum nangthan. To tangte, la pini dak Rongker Karkli along neliphan nangpatang abang ke Hemphu si nangpatang, lasi neli Hemphu Mukrang Rasia sonthom pen keklem bomut ta long, bomut mukan ta long, si kepar isai di, la jonthom ta. Lapen si bu bidalang ma hala abang ke, angthang long le lo, anghoi le abang saklo tam mesen. Batai si si ke. La Hemphu along abang ke, kecheng kan tam mesen, lapen son la mukan an tam mesen. Tangte nanglitum ladak karkli abang kopi athan si karkli ponlo? Than Rongker si irpak ya na. Than Rongker si karkli pon. Tangte nangli kurusar apo la Rongker aputhak nangli non ove kimi tingka chini kom-o lasi Rongker aputhak nangli asa o ningje ma? Pi apotsi Rongker arkli nangkoklo? O la Rongker arkli nangkok mane havar si hapar si, ajo are, ajeng do aroi do, lasi. Jilo tame, philo tame, kedam kejut tame. Jo ingsam ji nang kedam kejut ta, jai ke jai thang nang pu. Lahai aputhak si. Riso yang pen ba, mekar samar pen chingvai chingsai lo lasi lahai. Klem lonte itum aphan ta, jo anam pen ta tau nangkerap dopo pa. Kelang dopo. Tangsi Karbi Longri Abirta pen lapen News Fast atum thaman hai apot. Dak nangpalin thek apot churu lo. Pining dak Longkiram Hanse mate Rongtan Teli along abang ke pining pensi kechengsi la. So kechengsi lalo itum Karbi Anglong Autonomous Council pen abang chik pulo je, rongtin ta isi aru lave putame Than Rongker abang ke klem nangji pusi nelitum dak rong Longkiram Hanse arat pen gaonbura pen riso basa pherangke lahai pen chingvai chingsai si itum pining laso non la Than Rongker aphan abang lasi pining pensi nelitum pangcheng puna. Kedamtang asengkan lapuson keklem pon longledet kopine katikup lason pando mana? Katikup pu abang ke ave, sitame nelitum abang ke aphrang jitu pini lapuson abang keklemlo sitame adak do thukok jitu. Laso angbong hadi nelitum la rong pen problem pu abang ke avele hadi sitame nelitum laso rong kerun nang pu ya abang ke nelitum chingvai alam abang si thanpo sitame pachun si dadi. Ahokpet abang ke lasi pining abang pensi itum laso Rongker abang itum pachun pon. Pining kechengsi keklem pon pine kachitu lason ba kachitu lason keklem pon. Oho, pining nelitum kechengsi lon pining arong pik riso yang teman chirap pen hadi. Rong la rong mekar lo lapen sop laso pen keklem kedam itum thang atikup ta ave, temang ta ave, ekdom puchun plin lasonsi chetheklo. De labangso arong ke nanglitum arong ke ningkan kan dak dopo arong abarim? Establish ke 110. 100 years mane ningkan pharo lo. Oh. Oh, establish abang la ining avedetlo jo. Ta rong barim oya si dak chipulo. Ante na Ini ningkan 10 lo, ningkan 10 lo. Oh, ningkan 10 lo di. Ante nanglitum hala council pen la athe non ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM tame, CEM lo EM tame along teng havar tame lason Rongker karkli atum aphan asap sap poisa kerap do lasi laso avarsai nanglitum longdun ma? Oh, laso abang ke netum non ko kelongle lang sitame netum chethanlo je la don mekar pen chethanlo je netum ap. Mane non ke klemdetlo sitame di netum aso kerap kachehang dam aphan la Karbi Anglong Autonomous Council la itum chinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame di. Laso along netum kachurap chehangdun pu ason ta netum cheparai pon he. Kan non bortoman la non ke keni ahut abang ke netum longle la. Ante nangtum laso adovan kethirthip pen nangtum ladak si pathiklo ma, mate along kaprek dolang ma? Along kaprek avelo. Ladak si, la ningkan jitu mo tame dak si netum kam keklem pen dak Rongker ap plastic detlo, dak si bivetpo. Tangte nangtum la council atum aphan pini lason kethirthip adovan lason kehangji ason ning kehang do ma? Labang ke netum ning hang, itum non dak 21 nong Borjan along la EM sir Surjya Rongphar along ta netum dampo. Lasi iphan laso non dak Longkiram Hanse arong along la pini son tuki, Hamren tangho pini tangho lahai tohan ta netum aphan nangrap nangji pu laso choningri dam aphan netum kedamji pu abang ke netum chingvai chingsai pon lo.